Just a reminder of human courtesy towards each other. No tur hende ke bira malo, I'm just saying. So again, I take it with a grain of salt, but be nice to people. Hello, my name's Carolina. Anto I'm the host di Sincerely Carolina. Y si bo no conoce Sincerely Carolina ainda, I talk about whatever I want to talk about. Pero it's supposed to be educational, motivational, inspirational, yada yada. Basically, algo cu mi ta pensa cu ta importante pa nos tur sa di djele y papia di djele y hopefully siña di djele. So, awe nos bay papia, mi ta kere papiamento mostly, and I'm looking at my guests because, I mean, yeah. So, as you know, it varies pasobra nos ta modern day people, anto mi ta kere ta hopi moeilijk awendia pa nos papia full papiamento sin usa otro palabranan pasobra, yeah, esey ta nos cultura. Pero by all means, mi kier a kòrda boso ku boso tambe por suggest topics anytime that you want. Let me know on Instagram. Y mi kier bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you to Toto, Crest and CeraVe. I appreciate you for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Skol ta bay kuminsá otro siman. Yay, I'm sure for some people. Nay for some other people. Aunke mi a tende ku e tin skolnan ku kuminsá kaba i tin skolnan ku ta bai kuminsá un tiki mas lat. Pero in any case, nos ta bai have a conversation about back to school awe. I siman pasá nos a papia un tiki di eigenlijk kiko teachersnan, vooral di basis di high school, ègt ta kier pa mayornan keep in mind promé ku aña eskolar kuminsá i aña e It's Saturday morning. Let's start again. Awe, nos ta bai papia di eigenlijk studiantenan un tiki mas grandi. So si abo mes ta un studiante, mi ta spera ku esaki ta informational. Si bo ta un mayor of bo konosé un studiante ku ta bayendo un skol vakashonal of un universidat of ta hasiendo e transishonnan aki, share this episode ku nan. Kara ku nos ta live riba YouTube en Facebook en this episode ta bai ta available riba Apple Podcast en Spotify on Tuesday. Alright, so without further ado, mi ta bai laga mi guestnan introduce nan mes. Anto konta nos un tiki di ken nan ta and why they're here today. Hello ladies, bon dia. Bon dia. Bon dia. Ken ta kuminsá? Abo? Feel free, whoever wants to go first. Mi tin ku djis papia? Sí, kontami, kontami, djis wak ami. Ah, ok. Kontami ken bo ta, what do you do? Anto eigenlijk Dikon bo ta pensa bo ta kinan awe? Mi nomber ta Shahaira Rodulfo, mi tin 46 aña di edat, mi tin holo, ta bai hasi 15 aña den edukashon e aña aki. Ki distrikto bo ta representá? Distrikto di Dakota, tur dia! I mi ta kinan, mi ta kere awe pa papia un tiki. Foral na nos studiantenan, duna nan un tiki tips kiko tur nan mester por hasi pa por tin un successful school year. Anto nos, para un djis Lisanne tambe ta bisa esei, nos ta bai ein mas riba esnan ku ta kla pa bai den examenklas, ready to take the further steps, either ku ta den bedrijfsleven of verdere studie. Dus Oké. esei. Awesome, thank you. Awor ta mi turno. Sí. Ami ta Lisanne Gomez. Tambe docente, mi tin mi tin dieseis aña caba docente. Y ya, esey ta un gran parti di mi bida. Tambe nos ta, hunto cu Shahaira, nos ta bezig ta, ya, guia studiante, no? Manera bo bisa wor, duna nan un poco tips, nan y e mayornan. Bo sa riba kico bo tin cu let up, hopi biaha bo ta haciele como mayor of como outsider, manera di bo curason, pero. Echt e parti didáktiko por ta bo no ta echt pensa riba dje, anto tin ora bo no ta echt yud'ele, yuda e studiante den e kaso aki. I tin ora e studiante mes no sa ku kiko e por wòrdu yudá. Juist. Dus hopi biaha e no ta asina tantu e parti intelektual, pero vooral tur kos ku tu ku ta bin erbij, oke, kiko mi tin ku hasi awor? Kon mi tin ku stel mi mes op òf. Bo sa kiko ta wòrdu expect di mi. Dus bo sa. E shift in responsibility, mi ta kere hopi biaha nos ta underestimate esei. E palabra ei ta unu bon, responsibility. Sí. Esei ta algo ku e studiantenan ki mester haya e feeling ku e responsabilidat ta di nan. Anto nos ta taking, nos tin te maken ku generation Z. En e ta full un otro generation. Mundo a cambia, un otro aanpak pa e muchanan aki, they are visual, they get bored easily, easily, dus nan ta di un app pa otro, dus tur esakinan nos tambe como educador mayor mester tene cuenta cu esaki, dus e manera cu nos ta bay guide nan, dus eynan ta unda cu ami cu Lizan. Ta yega. Si, pasobra hopi biaha nan sa, nan ta wak hopi, dus nan ta hopi riba social media, hopi online, pero ora ta yega na cierto punto specifico, vooral parti di educacion, di nan mesun educacion, hopi biaha nan ta lag'e den man di otro, of somewhere mane out there zweef, te ora yega na e punto cu bo sa, e parti di bira adulto ta hopi leuk. Mi haña bo rijbewijs, bai bai sali, bo sa e parti ei. Hopi bia einan nan ta kohe nan responsabilidat basta lihé. I riba e parti edukashon somehow e nan ta un poko manera insigur por ta? Bo sa, insigur òf manera kere ku nan no por handle zowel nan òf e mayornan. Anto ya manera algun tips pa esei ta hopi mi ta kere semper ta wèlkòm. I ku e preparashon no ta kuminsá? Mane ora ku examen kaba anto e vakansi ei ku bo ta bai hasi e switch, right? Mi ta kere hopi hende ta ta ègt pensa mane ah e falta un aña ainda. Korekto. Of Mi e ta falta skucha esei tres hopi. ainda. Aha. Bo sa bo ta hopi hende ta underestimate ora nan kis nan Pakèt, oh my gosh, pakèt si. Nan ta wak e ainda ku holo ainda mi falta maneha ainda falta no wak pero e transition ta bai den kosnan chikito i juist hasiendo e trempan pasobra manera bo di ora bo kabi haña nan ora nan kabi haña nan diploma e siguiente dia nan ta lanta mane mainta fe soño nan ta mane ok awor nos ta bai wak kiko nos ta e hasi oh no. Siendo ku prome ke esei kaba tin ful un proseso i manera Lisanne ta bisa. Ta un aña promé, ta dos, kisas hasta tres aña promé bo tin ku kis. E e e challenge sí ta pa e studiantenan aki, nan tin ku kis hopi yòn, no? Sí. Ora bo ta tin dieskuater aña bo puntra mi ke mi ke bira, I don't know, astronaut. Same, same. Full mi decisions nan at that time ta ta revolve around that. Anto, sí. Sí, lógico. Aha. Sí. Sí, sí. Anto, mi ta kere tambe e. Ami anto mi por papia mi mes anto of course mi por bisa mi a caba high school just just un aña pasa anto mi ta kere cu ni e trabao cu mi ta haciendo awor aki manera mi full time job mi no tabata sa cu ta existi anto kico ta entail Exactly. it's like bo sa cu I mean some somewhere someone obviously ta taking care of rules right. Pero bo no ta pensa ken ta hasi esos jobs y e no ta presented to me tampoco di un forma cu hey I should keep that in mind y mi tin cu bisa mi ta tin parents nan cu you know I I think ta ta hopi open y nan ta full mane not not necessarily go with the flow pero guia mi in the sense cu mane hey it's okay bo sa si cosnan no work out of mane Si no bai precies manera bo a pensa of manera bo ta ta kier, just focus on kiko bo ta bon aden awor aki pasobra chances are ku even you know 20 years further por ta bo no ta bai. Y mi ta bin di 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 un household unda ku mi parents nan a change careers tambe later in life. Mi tata bai skol full bek, you know going from a chemist pa bira un econoom. Dus e ta e ta. Esei ta algo hopi admirable. Si, y. Pasobra no ta tur hende ta mak mee esei, no? No. Mi ta sigur ora ta ta yong el a pensa traha den un lab ta ta zona hopi leuk, te ora ku el a traha den un lab, anto por ta e no ta dje leuk mas, anto por ta, bo sa, por ta no manera ta ta papia ku mi, ta bisa mi, no ku nesesariamente no ta ta haña leuk, pero e opportunities to grow, anto what the sacrifices that that would require no ta ta enough, i e ta kier algo ku por ta, bo sa, ta ta mas interesting. Pero no tur hende tin E un hende pa kurashi bounce tambe, no? back. E kurashi. Pasobra pa bo na un sierto edat, ora bo kaba studia, bo ban pone por ta el a el a el a build full su household kaba, mi no sa si tau tin yu kaba e tempo ei, imagina bo, anto Bai skola anochi. I full e e e e como ta bisa e risico ku esei ta trese kuné pa e famia tambe, pasobra bo famia mester back bo up, ban pone pa bo siña, pa bo financieramente etcetera. E ta algo hopi hopi admirable pasobra hopi hende e ta zona straño pero lo keda den e posicion ey te ora nan si 67. Sí. Unhappy. Pa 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 y y op zich no malo gewoon como aprecio pa nan famia na e momento ey e stabilidad vooral. Sí. Pasobra nan lo pensa baden, bo sa, mi no sa kiko lo pasa si mi ban pone awo ku nos tin ku hende ku un salario òf mi yunan ta chikito, mi kier kumpra mane tur kos pa nan, pero. Then again, cuanto e estudio por tarda bo? 4, 6 aña y despues di esey? It's a whole lifetime, right? Exactly. Si. Anto, esey tambe, mi ta kere cu ami a caba young, mi a caba cu 17 aña, anto mi ta tin, mi ta kere mi parents a sinti cu mane it's okay si mi bay, anto mane no figure it out of mane no tine. Sowieso ora cu mi bay, mi bay Hulanda prome, anto nan ta full against that decision, nan ta mane this is not a pas cu personality, but you really wanna go, Just go. Go, anto have fun, anto let us know. Anto, o mi por comunica y mi ta kere esey ta skills nan cu m'a haya na cas, pero tambe door di cierto teachers nan den mi environment cu mi ta kere ta bon den communicating, anto cu m'a realize hopi lihe cu, oh my gosh, okay, por ta tur hende aki ta tin rason, anto mi no a gust'e, ma make mi, anto m'a make un quick decision pa change. Pero E quick decision ey, bo sabi, ne, hopi biaha, ja, como nos tin studiante di un cierto edad, bo sa, bo por bisa cierto conan mane 100.000 biaha, pero nos mes, si bo va back, eigenlijk bo mester pasa den pa bo sa. E unico cos cu como docente toch bo ta por di hasi, wak, tin un crea un cierto environment cu nan por cay y lanta y sigui, toch cu e no ta costa bo full bo bida of cu bo ta end up mane land feestoen cu un debe di mane 150.000 euro. Durante e tools y dos den era tecnologico, tempo di nos tempo, nos un tiki mas grandi cu Poco aña pasa. Nos no tabata tin tecnologia. Ta ora cu ami studia, ora internet a bin. Anto nos tin un ruimte di decanaat mas chikito mes, tur cos tabata den buki. Awo studiantenan aki por volg open days na anto purba di guia nan di e tools nan aki pa nan purba, pero e ta keda semper dificil pasobra manera bo ta bisa, ta keda cu nan environment ta keda influencia nan. Anto e ta bisa biochemie. Studiante mane, "What is that?" Bo sa, pero mi tia ta doctor, dus mi tambe ta bira doctor. Pero dado momento bo ta haya un mercado satura tambe. Dus tur hende ta studia mesun cos. Dus esey ta uno cu bo sa nos por yuda nan tambe. Dus si studiante bisa, "Ey, ami ta bira juffrouw di ja, si mi bisa juffrouw di Spaans," nos mes ta wak awendia cu esey Spañol e ta un challenge grandi, no? Dus aunke cu nos tin tur e cuatro idiomanan, pero ta birando un challenge, enton bo kier toch guia nan den e parti ey, pero nan mester no solamente wak online, pero papia cu hende, wak e cosnan ta out there, no? Dus. Sí, y un tiki mas mane ta bisa na Holandes, "Trek de stoute schoenen aan." Esey ke men bay loop mee un biaha. Bay wak un rato, si locual bo tin den bo mente over di un cierto doelgroep of trabou of carera, si en berdad esey ta asina. Y asina mes si bo bay haci tur esey, e chance ta hopi grandi cu aki 6 aña, ora bo a caba, E ta full diferente. E ta full diferente. Juist, pasobra industries ta change, right? Exactly. Pero mi ta kere tambe ta importante cu y m'a siña wak esey ora cu mi ta papia cu muchanan of cu mi di youth of te hasta cu peers, cu bo por tin tur e acceso na informacion y bo por tin great people around you, dus either teachers, parents, advisors, right? Pero si bo no develop skills to ask the right questions, pa process the information y pa generally siña conoce bo mes, tanto introspect, tanto figure out kiko di berdad ami gusta, no pasobra cu el a wordo gedrill den mi cabes forever. Kiko di berdad mi ta bon? Mi ta bon den djele of mi ta bon den, mi ta haya bon punto pasobra m'a pasa 10 ora ta siña pele? No, it's the little things cu bo mester por ta rational y self-aware y self-kritisch pa bo por walk back y wak esey. Anto mi ta kere cu the higher you go in education, mas bo ta depende riba e skills nan ey. Y si bo no a haya nan, y of bo no prepare. Mas grandi ta. Pesey nos ta wak hopi rond di nos, no ta cuestion intelectualidad, esey ta ey. Pero e ta e personalidad. E ta con bo ta, e su bo actitud. Esun cu bo por tin full kennis di tur cos, pero esun cu tey compania sa cu por conta riba dje. Esun cu por come up for zichzelf, opinion, comunica, manera cu a bisa awor ey. Dus, Resilience, manera con lihe despues di algo cu a bay malo, con lihe bo ta bounce back. Anto mi ta wak e hopi den mane e ta algo cu hasta mane mi yu chikito. Mi ta bis'é, ok, si bo ta hungando wega bala, algo bay fout, bo tin cu mane bounce back. Paso si no, e siguiente minuut nan di wega, bo no ta presente pa e wega. Anto, asina ta den bida. Dus, bo por cay den e, ban pone algo bay fout, ok, wak e back, wak e. Learn from it. Learn from it. Anto, somehow, y bo no tin no haci bo so. No. Bo no tin no, tin ora nos ta kere y nan ta kere cu nan mester haci nan so. Of cu e hende lo comprende. Of e vergüenza. Cu e hende lo comprende. Of e vergüenza, bo sali bay malo. Guess what? Please, hasi fout. Hopi, hopi. Y cierto fout nan bo tin cu hasi ora bo ta young. Y no tin miedo, paso si no bo ta bay hasi na ora bo tin 50 aña, 80, 90, anto e ora ta mane, bo sa e ora ta mane. Ok, so mi no por por boso. Kiko ta cosa, oh my gosh, m'a full olvida di bisa, mi no sa si m'a bisa. Cu Elizabeth, cu tambe ta tin flyer, ta malo. So, yeah, we'll read them later. Pero Elizabeth ta malo, anto mi ta really appreciate it cu el a message mi sa mi cu no ta sintiendo full bon, anto, because that's important too. Claro, That claro. Communication, right? Pero si, so, kiko ta algo cu bos ta mak mi estudiantenan den educacion vocacional? I mean, tin hopi di nan cu right after that ta bay den e workforce. Correcto. Y ora cu nan ta yega seca boso, mi ta sigur bos ta wak e process cu ainda nan ta transitioning pa ta di high school. Kiko ta cosnan cu boso ta wish from the top of your head cu por ta estudiantenan to ta sa caba of cu nan a prepara nan mes miho of por ta parents papia cu nan about prome cu nan a yega un school vocacional, por ehempel? Ami ta mi por papia di mi experiencia ora cu studiante ta bin di high school, cu nan studiando MAVO, por ta un EPB transition pa un vocational school. E libertad ta locual cu nan ta struggle cune. Mi ta papia libertad pasobra cu na un vocational school, si bo bay sali un rato, bo tin vrije lesuur, niun hende ta bisa bo nada. Na mayoria school nan ta cera, dus bo e ta bo responsabilidad pa abo mak mee e lesnan. No ta cuestion cu mi ta bo mama ta yama mi bisa mi, "Ey, bo ta ma e ta malo, nan ta bin school awe." Ami ta bisa beterschap, pero e ta su responsabilidad. Anto el a perde les pa e hale in. Anto e parti ey cu let them, como ta bisa, laga nan tambe ta mi ta atrobe responsabel pa nan actonan. Dus el a bay fout, por ta estudiante hay un vier, e no siña, ok, esey ta e consecuencia, el a hay un vier, pero no bay cambia cos, no ban hou het handje boven hun hoofd. Mi sa con mi ta. Si, si, asina manera un manera Shahai ta bisa, wak, e manera cu nos ta siña, gewoon nos tur, manera ami por a, mi no lo por a siña core bais si mi no a subi e bais. Anto mi tata, mi mama, mi ta kere mi nan por a manda mi les di siña core bais, as in di wak via un video of zo, mi por a lesa den buki, pero tanten cu mi no subi e bais, mi no ta bay siña e habilidad ey. Anto e habilidadnan cu nos ta papiando di dje, dus manera e responsabilidad, pero tambe asertividad, otro conan, bo no ta siñ'e door di mustra via un PowerPoint of mi por papia erover. Bo ta bay e persona ta siña y eynan tambe e dificultad ta, no ta tur hende ta siña e mesun momento. Dus bo ta siñ'e haciendo of si esey ta un bon palabra, pasobra mi ta let op riba mi papiamento. Door di mi Mi ta coleganan. sinti manera por ta ta manera bezig ta hasi. Ok, But I'm not bezig sure. ta hasi, Si. correcto. Pero language ta evolutionary. Si, Dus si. por ta haciendo ta bira un palabra soon. Si. Mi ta pensando si ta den spañol. Haciendo. Minsa. Pero Ban wak, ban wak. It's fine, it's fine. You're Shout out good. pa nos coleganan di papiamento. Nos ta pendiente. No, y kiko ta pasa? Un voorbeeld. Es manera Shahai ta bisa, e libertad. Dus nan ta condiciona na un cierto manera. Ora nan yega fe di, ja, e MAVO, e EPB, high school. Posa, door cu nan ta tin un cierto edad y nan ta haya algun regla, of course. Anto, un voorbeeld. Nan a, si nan ta laat, nan mester bay paden meld cu nan mayor. Na un vocational school of university, nan no ta deal cu bo mayor. No. Cu bo. Abo ta adulto na e momento ey. Por ta no full developed ainda, pero e responsabilidad di yega laat ta di bo. Vooral, ok, e por pasa bo un biaha, mi ke men bo por haña flat of flat tire of bus ta bai laga bo, pero si constantemente tur dia bo ta yega laat, por ta un idea pa lanta mane mei ora mas trempan y bus coge bus mas prome. Pero e pida ey no ta drenta tanten cu no tin consecuencia. Tanten cu mi ta get away with it. E ta bai keda, anto e ta bai bira fastioso ku bijvoorbeeld si bo bai traha. Bo hefe trabou ta bisa bo, ok, ocho or nos ta kuminsá, pero normalmente e lo preferá pa bo ta ei manera kuater pa ocho, pa bo por sit, sinta, por ta traha bo kòfi, pa ocho or bo kuminsá. No ku ocho or bo kana 30 tas, kore hinka bo number, manera ku. Anto e pida ei ta algu ku. Eigenlijk ta kosnan ku mester bin fo'i skol kaba eigenlijk, no? I fo'i kas tambe, no? Klaro, klaro. Sí. I biti ku Harry paso mi por pensa di un un funny example ku mi tambe a pasa den. Ora ku mi a bai, dus mi a kaba mi a kaba mavo, mi a bai havo. Mi yegi papia den mi episodes-nan tambe. Mi ta ta un un of mi ta un un neurodivergent person, anto. E tempo ei ta un tiki mas moeilijk, dus skolnan ta ta put rules, anto y mi ta asina contento cu mami mavo prome mane no matter what, paso el a el a allow me that structure, skol mas chikito, anto pa e transition, anto un di e reasonsnan pakiko mi no a gusta Hulanda ta pasobra e ta hopi peace out, mane it's really a you problem, anto figure it out, anto echt y mi mayornan por a wak esei den mi, mi ta tin diesshete aña. Ku mane aunke ku m'a progress so much den mane mi coping skills, den mi structure etc. Ku mi no ta bai enjoy that. Anto basa hopi indoor time. Anto dus eventually m'a bai Merca. Anto I mean na final di dia it's the same thing. Dus kada professor tin su regla about su les. Tin professornan ku tin tiki mas streng. Tin nan ta bisa bo si bo ta djis sinku minüt laat of mas no ni bin. Correcto. Mane echt do not even do it paso mi ta mi ta bai rabia anto mi ta prefera bo no haci asey. Tin di nan cu bo sa no ta echt worry nan ta bisa bo si bo yega laat but it's fine life can happen just make sure cu bo ta sinta patras y no disrupt the class right. Tin di nan ta bisa bo mane attendance ta mane 80% mandatory tin di nan ta bisa bo si bo no kier show up no show up pero riba ta lose bo rights pa mane bo sa. Reclama. Aha por ehempel anto I loved how cu mane. Mane even within cu no tin mane un universal structure tot e tin structure pasobra bida ta asina den diferente Atrobe ruimte. abo mester wak señorey den cua di e puzzelstukjes nan ey abo ta pas. Ami ta pas, juist. Y also realizing cu mane mi ta ta lesa den internet nice mi por a kies mi professors nan anto mi ta lesa reviews anto nan ta get graded teachers ta get graded anto e riba ta wak a base di kico dus semper tin cuando mi ta haya absurd paso Tin hende no ta ta gusta hopi homework, ami ta gusta hasi. Dus manera si mi tin hopi projects, pasobra mi ta bai test mi abilidad cu djis un midterm y un final, anto por ta mi sa e teoria, anto I have no idea what I'm doing. Pero mi ta corda mi field biology teacher, anto e ta duna mi environmental sciences, anto e ta un hende hopi chill, hopi nice, anto mi ta tin un par di les cune, caba mi ta ta gusta bai su les, mi ta ta make sure pa mi show up on time. Anto un dia mi ta ta laat pasobra mi a haña accident, of mi ta ta den auto cu mi friends, anto. Den tráfiko mane un stupid accident, pero ya bo tin ku wara. Sí, claro. Sa? Uno ta yegando, aha, Uno por sí. djis move, so mi ta feel mane great. Nos tur ta den accident. Anto mi a pena ku so mi ta mane, oh my gosh, mi ta bin mesa class, mi ta bin ta laat, anto mi no ta ni kòrda kiko su policy ta, pasobra ku it never had been an issue pa mi, dor ku mi ta enjoy bai class. Mi ta un hende ku ta siña dor di mane tei. No pone mi bai siña achteraf ku un buki, it's not gonna work. Anto den full mi paniek, ma sa con por trae dje accident, ma mand'é un email, mi ta man'é. Ma man'é proof. Sí, mi ta man'é, Miss Patty, I am so sorry, I am, man'é, I don't know if I'm gonna make it, I was just in an accident, mi ta riba East Colonial, es man'é kaya di man'é skol, anto. Manera e no a contesta mi, anto mi tata tin varios clases cu nele, anto mi ta oh my gosh, manera by the time mi bay next les, por what if, what if she's pissed of asa, anto mi a drenta les, anto e ta cu mi, mi a bisa Miss Patty did you get my email? E ta cu mi yeah, I thought it was kinda weird, anto e tata full manera un hippie, manera, manera, manera what you would think somebody who gives environmental science would be, anto e ta cu mi yeah, but I thought your email was a little weird, anto mi ta cu ne weird why? Kumi, why would you send me a picture of your car accident? Anto mi ta manera, So you know I was in a car accident. Ku mi, did you think I would not believe you? Like, Sometimes. Si, ku mi, Maybe. Aha, anto m'a bisele, well, m'a sinti, mane, mi no tin mester di proof. E ku mi, anto el a siña mi algo asina importante, mi ta kere ku that has stuck with me for a very long time. El a bisa mi, Carolina, nos ta hende y all kinds of things por pasa. Mane, mi no ta bay preocupa mi mes ku si locual ba bisa mi ta berdad of no. Mane, ba, ba, ba tin un, mane, un rapport ku mi caba, bo ta show up to feeling ku mane, oh my gosh, ok, bo ta un adulto, anto ku, e no ta ku nan no ta worry ku bo of ku they don't care, No. pero ku e ta bo responsabilidad 100%. If you show up, you show up. Correcto, correcto. E pidanan ei ta ta i ta ok, bo sa, pero mi ta kere depende di e surroundings atrobe. Pasobra un un cierto edad obviamente bo ta bira laat mi i vooral esei ta ora ku bo haña e transition di ta será den un den un parti, anto dor ku bo ta será bo ta haña bo, no haña bo, pero hopi hende ya mi wekker a daña òf mi mama a flat tire kaminda esei no ta e kaso mi djis bo no tin bo no e no ta bo dia awe. Anto esei no ta ok eigenlijk si normalmente eigenlijk nos no tin como ta bisa mane Esei ta nos baaldagen mane ta bisa Pero nos Na Aruba? nos cultura tambe na Aruba, no? Ta manera nos ta como ta bisa con bo ta dom ami tin cu haci pa mi yu, ami tin cu haci eto. Esei tambe ta un parti unda cu nan mester laga los y por ta e studiantenan cu ta bin for di e high school prome cu nan yega vacation ta deadline bo sa pa nan comprende con dus mi ta kere Si, si ta ta pa mi esei ta ta algo great cu lo Y mester na haci. Final di dia ban pone un deadline e ora nan tin cu siña tambe bijvoorbeeld kita pa whatever somehow mane e hendenan tin miedo di laga nan experiencia e pida ei. Anto ora bo experiencia bo ta mane dicidi pa bo mes si ta esei bo ke sinti of haci ta papia pasobra ma falta ful un pida. Anto e ora nan ta mane ei bo sa e siguiente 3 simana mi no a let op mes pasobra mi no a mane keep up. Pero bo por haci algo na esei, pone punta bo medestudent, ei, bo por pasa bo aantekening di siman pasa of si mi repasé mi puntra bo un par di ko, bo por yuda mi den esei. Hasta e docente mi no ta kere ta mind n'e momento si bo bisele ku abo ta repasé. E ta diferente si bo bisele, ei, juffrouw, mi no a bin les siman pasa, bo por duna mi les awo? Esei ta un algo otro. Anto esei nos kimen ku responsabilidad. Pasobra abo por haci anytime ku bo kier eigenlijk y tin di nan ta siña vavap ta manera ey ta lesa mi ta lesa koy ah of mi ta busca riba YouTube un rato un video over di explicacion of e e mundo aki tin asina hopi posibilidad awoki nan ku e ta casi tin un fit pa cada hende. E punto ta abo tin ku busca bo fit. Juist. Y busca bo fit y tambe mi ta kere comprende cu den tur environments di bida nada no ta bay fit 100%. Dus ta bay tin areas nan cu bo ta bay deal cu burocracia. Bo ta bay deal cu mane bo sa rules and regulations cu por ta ta sin mane redundant anto mane bo sa overkill or whatever. Pero bo tin cu process it. Anto mi ta kere locual a menciona awor cu bijvoorbeeld hopi mayornan ta mi ta haci e pa bo, you lose that. Pariti un pasá mi a bai mi huisarts, anto mi ta sintá den e wachtkamer ta wara mi afspraak. Anto mi ta wak un mama bin ku su yu, anto e mama ta puntrando e asistent yen questions, mi sa ke, mi sa kiko, anto nan ta papiando duro suficiente pa mi por a sort of volg the conversation. It's like I'm not trying to eavesdrop, but it's hard not to. Mane mi por scucha full e conversacion. Anto at some point e asistente a bis'el, ok, pero el a pidi'el na mi fecha di nacimento pa mi wak den su file. Anto ora el a dun'é e fecha di asistente a bira bis'el, pero el a bira wak e hoben, anto el a bis'el, bo ta kiko bo mama ta kinan ku nos anto puntrando pasobra bo tin 19 aña kaba. Anto, ma esei hopi bon pasobra wanneer e ta su deber, I mean, this is a whole adult, mi no por bai share informacion cu su mama mas, bo sa? Pero e fact cu this whole 19 year old, bo sa, su mama ta doing, anto by all means, si bo ta hopi malo tin cosnan, mi tambe ta pidi manera mi tata please yuda mi cu belasting, bo sa? Pero tin manera mi por haña mi caminda, I mean, si mi sa unda pa busca, mi sa unda pa yama, mi sa unda pa puntra, anto. Y si no, tin dia nan ta bisa mi mane ya bai check anto pero e fact ta cu e e just 19 year old ey mañan subi un avion bai Hulanda, bai Merca, Canada, Of bai traha wherever. Bijvoorbeeld akinan e ta mane ay mi mi sa e nomber di mi huisarts. Si, Of ken ta bai huisarts mi no sa, mi mi puntra sa mi mama. Mi puntra mi mama. Si. Pasa cosnan asina anto. Of mama ta yama puntra si ki ora e e toets ta di e studiante, con asina anto mi ta bisa ya e ora ey bo tin cu echt purba di laga los y mester bira su Correcto. responsabilidad. Dus por esey por ta un tips pa parents, anto esey mi ta haci, mi ta cora cu mi sobrinonan tambe tin ora, e tempo ey mi sobrino ta ta e ta tambe ta bay scol vocacional pero e ta ta tin por ta mane diescinco aña anto E ta e tata tin algo anto m'a bisa el heb je al je huisarts gebeld? Anto e ta ku mi nee. Mi ta ku why not? You know? E ta ku mi no, mi ta wara mi mama sali for den baño. Anto mi ta mane are you serious right now? Pasobra mi ta echt mane mi ta ku no, mi ta bay mi awo. Anto m'a bisa si bo ta sinti ku bo mester mane adult supervision or whatever mi ta bay sinti mane bo pero you really gotta do this mane. Exactly. Anto esei ta loke mi ke ment riba otro tereno. Mane ora nan ta den weekend ta partying. Nan no mester yun hende pa bisa exactly. Nan sa bon unda pa bai, kiko pa hasi y cierto informacion si nan ke busca nan sa. Pero bijvoorbeeld jan bo huisarts trouw afspraak pasobra bo ta sinti bo malo, anto by all means si bo ta hopi malo bo ta bisa bo mama ey bo sa acompaña mi cu kiko, bo ta bisa ey bo sa mi ta bay sinti ki nan meld mi aan. Esey nos no ta papiando di dje, nos ta papiando di effect. E capacity, e capability to be able to do that. I e tin te maken ku peers, no? I nos papia di manera Gen Z's bijvoorbeeld, mi ta mak mee hopi biaha ku nan a echt biba den e mundu di texting. Mi tambe a krese ku smartphones, pero later in life, dus dat som, manera ora mi ta ta mucha, mi mester a yama kas di mi friends. Anto, bo sa, of kas di nan wela, anto mi ta hallo, bon tardi, bo sa, mi por a papia ku. No sa di e tempo ei. So, So, you know, by the time ku mi ta teenager, which is a reasonable time mi ta haña pa otro, otro, bo sa muchanan tin telefon, ya ora bo ta communicate directly, pero e no ta un issue si mi ta wak nan parents mi por a bisa nan manera hallo bon tardi, anto bo sa bo tin e tendency di yama un hende manera uncle of manera tia, tio, bo sa, es manera un caring name, pero mi ta wak ku manera esunnan mas yong, dor ku nan ta text so much, e capability di communicate un question of un. Verbally, echt. Ta moeilijk. Ta moeilijk. I e ta moeilijk pasobra ku si bo no ta push dat pa nan por hasi el'e, then, Mi ta hasta you haya know. via text Oké. tambe ora ku mi ta communicate ku e generation aki, anto mi tin ku tin biaha, komo ta bisa, pas mi mes aan of Bane educa nan riba e parti ey pasobra bo ta cuminsa semper cu un bon dia. Bo sa? Dus nan ta skibi cu masha hopi klink, masha tiki klinkers. Oh, ja. Dus esey no ta existi. Mi tambe tin, mi tambe ta haci eso tambe ta tey en bay, no? Anto, pero bo ta bo ta ga mee, pero hasta den e parti ey mane un bon dia of mi por a, pero of bo ta manda full un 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 lap text, bo. Ok, esei bo ta haya. Anto esei tambe mi ta kere, asta den e parti ei por ta lo lo ta bon pa manera eduká nan un tiki, Sí, no? pues Train e e ta communication. kleine Correcto. dingetjes, no? Loke bo ta bisa ei manera un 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 WhatsApp tin les awe? Sí. Sí. Ok, bon dia, kon a bai ku bo weekend? Sí. Sí. Si mi ta ok, sí. Sí. I no tin les awe pa tal i tal motibu of sí tin les awe pa tal i tal motibu. Sí, sí, sí. E manera di komuniká, bèrdat, asta via tèks, Sí. ta via email tambe, manera Yes. mester siña nan pa, por ehèmpel, traha manera skibi algu den subject of kuminsá email. Mane ku bo sa bon dia of bon tardi of apresiabel, paso no lubida ku bo bai studia of traha of wherever, paso ami ta bisa studiante e punto ta pa abo ta e best you aki unda bo ta aki djes aña. Ki bo ta hasiendo? Mi ta supone algo ku bo gusta. Anto no nesesariamente ku bo ta den mi les na e momento ei esei ke men bo ta riba e right way. Poko dia mi a topa un studiante den Superfood, propaganda no paga. Anto e ta para na e rei, en supermercado, e ta para na e rei, anto mi ta kòrda un un di e promé el el a bin mi a top'é komo studiante, anto e promé lès semper ami ta kuminsá scholia ku e promé sinku pregunta, bo nòmber, di kua skol bo a bin, Pakiko b'a kies e unit aki spesífiko? Ki ta bo hobby i unda bo ta aki 5 aña? Anto e studiante ki a el a ga e rijtje af, el a bisa, anto op een gegeven moment el a bisa: "Ami ta un piloto." Anto mirando ku nos ta duna les na parti ekonómiko, dus ami ta manera, ok, esei mi no sa si ami por yuda bo ku esei, pero bo tin manera un plan van aanpak, manera kon ta sigui nan. Ik ben si, mi ta bezig ta trahando side jobs pa mi hasi tal i tal i tal kos i pa mi bira piloto mi tin hasi tal kos. Mi di: "Ah, ok." What's up? Tin ora e studiantenan ta soña. Por mi sa gewoon manera nan ta bisa flarde di kosnan, pero no echt. So maybe they never have given it enough thought. No, pero mayornan aki a bisa e yu: "Bo sa si ta esei bo ka hasi? Dal Go for bai." it. Anto den 2 aña nan a manda e yu Miami, mi ta kere, mi no sa. Kon tal ku despues di algun aña, mi ta kere dentro di 5 aña, e ta auto bula avion. Anto bo sa ora m'a wak esei i despues m'a wak e transition ku e el a top, dus e tabatin un pareha ku yu ku tambe bai mesun kaminda, anto mi ta manera: bo sa esei bo ke wak e no ta pa mi, e no ta matter manera kiko, pero lokual abo gusta i stima, esei bo tin ku konta. Einan e punto ta pasobra pa bo figure esei out, mi ta preferá bo struggle un tiki ora bo tin 16 pa 19 ku ora bo hasi 40 bo ta manera, bo Oh sa my God, I really hate this. Awoki mi ta sinta dilanti un computer, anto eigenlijk, i ainda mi tin ku traha te ora mi tin 67. Ui. Pero hasta e ora ei no ta laat, no? Pero No, no, no. No, by all means, by all pero means. Bo sa? Pero mi ta kere again, e impact of e consequences nan por ta hopi mas halto i i por ta mas impeding opportunities nan ta bira menos. Energia tambe. Tambe. Yes, hopi mas responsibilities. Pero mi ta kere ku mi ta haya nice pa skucha kon bo ta ervaren, no? E communication aspect. So leu leu mi ta haya mi ta den hopi fundashonnan. By the way, esei tambe mi ker a bisa ku e manera lack of interaction with older people, mi no kier men ku manera bai sinta serka oma of opa, because that's kind of different. Pero mi tin ku bisa ku dor ku mi ta den organizations i foundations, bo ta mak mee hende di otro generations. Anto tin kind of rules about kon bo ta papia ku hende. Bo sa poko dia mi a topa, ayera mi a topa un mucha muher ku tabata den un organisashon ku mi. Anto mi ta kere mi ta porta un, mi sa, 10 aña mas grandi ku ne or something like that. Pero den organisashon, I'm an adult. Mi ta parti di adult group. Anto mi yama Miss Carolina. Anto awe tur e ta studiando afó, anto, I mean, e ta riba 18, pero el a topa mi ku su mama. Anto mi a topa un par di tempu pasá tambe sin su mama. Anto e ta manera: "Hi, Miss Carolina." Anto mi ta haci so nice pasobra un djis nos ta pareu basically. Bo sa, we have always been pareu, pero ku e exposure ei ta yuda ku e communication skill ei ku den different scenarios, den different situations bo ta bai communicate differently. Bo no ta bai communicate ku bo educator, bo teacher, bo professor, whatever, meskos ku bo ta communicate ku bo peers. Pero mi tambe yegi haña studiantenan ku ta bin serka mi through fundashon, anto mi ta haña por email sa, anto mi ta pone imposibel. Anto ami ta fastioso. Si. Ami por ta hopi fastioso, anto mi no ta hasi el pasobra mi kier pa manera un hende sinti malo of whatever, pero mi ta bira un tiki dom, anto mi ta manera mi no sa ki palabra ki kier men of kiko e letra aki kier men, anto mi ta basa enforce that a little bit more. Anto once ku mi tin un tiki mas konfiansa ku nan, mi ta bisa nan: "Basa mi no ta konfia pa bo manda un email namens fundashon sin ku mi wak e promé." Anto mi ta keda better, better, better te ora ku nan ta figure it out. Anto mi ta ripará ku tin ora nan ta basa nan ta siña pasobra bo ta keda correcte, correcte, anto nan tambe ta do that. Dus nan ta haña un kontesta lengthy hopi biaha ku un kontesta ku diferente punto den djele, anto nan ta manda un "Oké, danki." Dus mi ta puntra nan, anto nan ta manda: "Ja, pero eigenlijk nos no sa ke zeker men, anto kiko nos tin ku hasi ku esei? Anto eigenlijk manera nos no echt komprondé tal kos." Anto mi ta manda, pero bo email nan back: "Oké, danki." Danki, korekto. So mi kòrda di biaha riba oké. Aha, mi ta manda, so mi ta manda mi kòrda riba oké i di biaha. Besides, sometimes you don't get it, anto it's okay to ask follow up questions. How do you ask follow up questions? Bo sa? Exacto. Hopi importante. Si. Imagina bo, anto esei ta hendenan ku voluntarily ta den un fundashon. Pero bo sa kuantu ta ku Skol ta manda nan, pero si. Exactly. Si, pero loke mi ke men, hopi di nos hobennan por ta ku no ta hasi esei, ku no ta wak e esensia i e importansia di e communication skills na einan, ku solamente bo ta bai haña ora ku bo hasié. Pasobra mi por siña bo den un buki, riba un PowerPoint, pero manera bo a bisa, bo a manda un mail, ok, por ta bo a buska un mail, bo a mand'ele, ora e bin bek bo ta manera ok, of ora e stage. Ma yega e haña bèrgwensa. Sí, mi por imagina. Un hende den comercio a topa mi, e di, ey Lizanne, con a bay? Si bon. Ey Lizanne, bos tin cu siña e muchanan si con pa manda mail. Anto ami ta manera, bo sa, manera flor habri, manera den un ambiente di business. Anto e mi manera, ok, manera pakico? Manera casi mi kere manera punta. E kimen, pasobra ami a haña un mail. Hunto cu mi ta kere binticinco otro comerciante, paso e no a BCC, el a gewoon mane maile pa tur hende. Hallo mensen, ami ta Hallo tal, mensen, aha, aha. ami ta, Aha, si, si, ami si. ta tal y tal y mi ta den tal klas y mi ta bay tal school y mi ta buscando un lugar di stage, mi lo aprecia si boso por laga mi sa si boso tin. Si. Saludos. Si, si, si. Anto, bo sa, mi ta mane, ey, paso mañan, no, ora Si. mi a topa e studiant na school, mi a bis'e, Gewoon bèrgwensa bo no por hasi kos ei. Pero bo sa, mi bisa e ta bèrgwensa pa bo mes, pasobra bo tin ku komprondé kon ku nos bira òf kon ku nos hasié, Aruba ta chikitu. Bo tin, juist akinan mi ta haña, bo tin ku juist traha mas mihó. Twice as hard for half as much. Sí, pero tambe riba bo communication skills, pasobra nunka bo no sa. Ken bo ta topa? Ken bo ta topa i na unda? Pasobra nos tur ta wiggle meimei riba e 30 kilometer aki di espasio. Anto ku ta oké. Manera si bo bai Merka, manera mi ta suponé na Florida, despues bo bai Washington, por ta bo ta top'é nunka mas. Esei bo sa ko, pero p'esei anto juist hasi esei komo un punto pa let op riba bo communication skills. I mi ta kere ku e ta manera un un sword of double edge, pasobra mi ta kere ku mayornan ta har vanuit ku por ta nan yunan sa komuniká in a professional setting na skol, pasobra skol ta siña nan. Anto skol tambe tin un set of Semper tin mane e educational requirements, bo mester tin un diploma, etcetera, pero tambe tin mane un set of list, expectations di kiko un studiante ta suppose. I have read those things, mane ora ku bo ta bai apply pa un pa un university of un college tin skibí kiko ta wòrdu verwagt, sierto programs nan. Bo sa esaki ta requirements, pero nos ta verwagt ku bo tin e ability pa yara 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 yara. Anto, I mean. Mi por duna bo un voorbeeld di ora di covid no, nos a bai online anto tur zoom, teams, tur tur programa aparece pasobra nos sa ke studiantenan e hobennan aki ta switch di social media pa social media pero nan no ta dje tech savvy ey nan no sa kiko dus nos ta asumi cosnan por ta mayornan tambe por ta nos como educador tambe ay nan sa con bo haci un mail. Ami ta no ta gaña boso i Lisanne tambe. Mi ta kere tin un par di voorbeelden asina. Studiantenan no ni sa kiko mester bin den e subject. Tur di biaha nan ta manda bo just attachment. Anto pasobra no ta praktik'é. I por ta nos tambe mester hinka hand in eigen boezem. Nos tambe mester stop di expect, ey, bos bai di haya mail si. Pasobra por ta nan a mus nan a siña bo e asi, pero. Net e dia por ta bo let op. Of bo ta traha den grupo anto Buchi a hasié, abo ta wanneer riba un chel ta hasi otro kos. Dus esei tambe ta mi ta kere nos tur tin ku tuma responsabilidat den parti i keda komo ta bisa stimulá nan pa nan hasié. Motivá nan den esei. Manera bo ta bisa, ey mi ta komprondé ki bo ke men ke palabra. Dus si. Of manera Shahaya ta bisa to tin un kos si nan manda un email sin teksto i sin subject. E ta niet ontvangen. Oké. Anto, bo ta hasi kos ei un biaha na komienso, por ta dos. Tin algun mester di dos biaha pa nan por siña e punto. Anto despues nan mes ta bisa, ey no, kòrda, bo tin ku manda e dosente aki, kòrda e subject i no zomaar karta, no, skibi lokual e ta. I tambe bo tin ku traha manera un un stukje pa over di kiko e mail aki ta trata pasobra mi por mi ta habi tur attachment. Kòrda bon bo bai traha bo ta haña dos email. Korekto. Mi tin ku wak, mi tin ku filter, Bo tin ku prioritize. filter, juist. Anto that's where you use subject, right? Anto mi ta haña esei hopi nice pa tende ku tin tin mas teachers ta hasiel i mi ta kere ku e ta algu por ta pa teachers ku ta listening, it is a good way to practice that. Mi tambe ta tin un un rhetorical writing professor, dus mi ta kere e echt kere make un point about pa bo writing skills nan ta good. Anto e Dòkter Coffee, mi no ta lubida su nòmber nunka mas, pasobra e tabata so instrumental den changing edu, changing, e tabata asina un bon professor i el a el a give me the space pa manera traha den manera e healthcare sector prome ku mi a hasi mi switch. Anto ègt papia ku mi a bisa mi manera, Carolina, ami ègt no ta kere ku manera e richting ku bo ta den dje awor aki ta manera for you, you're doing really good on paper, pero basa. Pero she was really good, anto el a yuda mi develop hopi skills, pero e ta ta hopi streng about certain things, anto su fam no ta coffee manera double A, e ta AA patras. Ah, e ta okay. Mi kier a punta si esei ta su fam di berdad. Si, si, esei su fam. Ah, okay. Lori Coffee, mi no ta olbida su nomber nunca mas, anto e ta ta hopi streng ora cu bo ta den e environment di school cu nel en stuff, bo no ta bay yama e Lori, e ta Doctor Coffee. E ta bisa bo tambe, el a studia hopi aña, hopi cos, anto e ta hopi importante pa ora bo ta den certain environments, cu si un hende ta bisa bo esaki ta como ta bay address me, you gotta stick to it, right? Anto e ta tin un ting cu tur cu mayoria di nos ta usa autocorrect, cu si e haña un email y ta skibi Doctor Coffee, double A, e no ta bay lesele. Pasobra e ta bisa cu e ta comprende autocorrect etc. Pero e ta bo responsabilidad na momento cu bo ta manda un email, bo ta manda un carta, whatever, cu even within e context di manera autocorrect when it comes to names and stuff like that, e ta bo responsabilidad pa wak si bo a skibi e bon y controla. Anto ta tin students ta ta flip, mane rabia. Pasobra nan ta manda nan assignment on time, por ehempel. Mi ta mi ta manehayando un flashback pasobra ku esta ke seki ta manda feedback bisa e voorpagina ta fout pasobra ku mi fam ta R-O-D-U no U-O. Ma double check un par di biaha. Anto mi ta manda anto mi ta juffrouw bo ta hopi streng no pero bo ta hasi esei fout ku mi tin ku bo tin ku keda. Si anto it's it's the things ku por ta. Ora ku por ta parents na kas of den un house situation, peer situation, por no ta haña bo den un situashon unda you have to do these things, right? Mane, mane muchanan no ta manda nan mayornan email. Ami ta tuma mi tata email si. Dus hopi bia ora ku ta tin mane dokumentonan mi ta haña online of stuff, anto mi tata ta bisa mi, ok, mand'é pa mi via email, stuur het naar mij. Anto mi ta voel mane, ok. Dus m'a siña mane, basa? Anto e ta mi tata, so mi ta skibi mane, hi pap, anto, basa? Sin bijlage. Ainda bo ta bisa hi mandele. pap. Si. Korekto. Mi ta djis mandele pasobra e ta bisa mi mane ki mi hasi hasi ku e link. Aha, si. Danki, danki, danki. Ki bo ke mi hasi ku e attachment. Bo sa mane muchanan ta manda mane djis un attachment. Mi sobrina ta ta hasi esei ku mi. Manda mi anto mi ta bisa kiko ku bo ta mane bo por prente pa mi? Aha, si. Bo por a scribe esei den e email. Mane mi mester a message bo pa mi figure out kiko bo Kiko bo kier. kier, korekto. Si, si, si. Exactly. But it's little things ku parents, mane if you're listening, practice these things, right? Si, Mane si, si bo yu si. ta den examen klas, el ta bai Bo ta bai pa. yudando e, bo no ta mane Yes. bezig, bo ta yud'é asina hopi. Hopi. Pasobra eventually e tin ku tin e skillsnan aki. Si. Dus mihó e siña nan mas trempan Si. pa e ta mas fácil, pasobra e ta bai tin other stuff pa siña despues. Korekto. Anto e no ta bai tin gana of tempo pa siña tur e kos chikitonan ki ku eigenlijk e por a haña di trempan. I Long manera time, bo ta yes. bisa tambe, bo por kuminsá ku kosnan chikito. Ey, si bo kier pa bo mama hasi algo pa bo, yuda bo ku algo, bo manda e potret, ma e pone di e kabel aki of kiko koi. E no djis potret, bis'ele. Spliké, Aha. juist. I komo mayornan laga nan kuminsá bisa bo bon dia, ma. Ah, at least. Den un message, Si, si, right? si, Manera, no? hi, hello, Aha. bo sa? Si. Kosnan asina Si, si, si. i i i ta more explicit den kon bo ta splika. Mane Esei. bo sa ta posibel pa prente, mi mester dos kopi, full color, double sided. You know, it's practicing mane e ability pa Korekto. explain what you want. Yes. Anto, I bo anto. ta bai figure out si bo Si. communication ta okay. Paso Si ta a effective base or not. Yes. Exactly. Si Yes. si bo haña lokual bo tabata kia of e ta robes, anto yo bo ta bai wak bek ki mas skibi. Si. Ah, oh, el a comprende asina. Pasobra bo hopi biaha abo ta kere di bo bista cu locual bo a bisa ta ok. Pero esey no ke men cu bo e persona cu bo ta papia cune ta experienci'e asina of ta scuch'e asina. El a scucha palabranan, pero dor di su ervaring of dor di su persona ke ta, e ta wak e ful un otro manera. Yes. Y mi djis kier bisa tur hende. Ku once bo bai traha, paso ami ta tin un mega shock. Hopi, abo hunto ku hopi, kere mi. Because mane, I would like to think ku mi ta tin reasonable communication skills, mi ta tin reasonable people skills, reasonably good. Pero bo ta mak mi all kinds of people. Correcto. Mi tata tin, basta, mi hasi PR and communications prome ku m'a ku m'a bai den den healthcare. Anto m'a siña mane cultural communication, basta e importance di tur e kosnan ei. Anto asina mes dor di no mane make mi den un setting unda ku bo ta bira mane dependiente di otro persona pa mane kaba un trabou etcetera. It's trial and error. Anto si bo no tin e basic skills nan y bo no ta mane either pusha bo mes, bo sa parents nan to a certain extent por haci cos y na cierto edad there's but so much you can do pa encourage e estudiante. Mi djis ke bisa e students nei cu si bo parents nan ta encourage bo pa mane volunteer, si nan ta encourage bo mane participate den mane group activities, si nan ta encourage bo mane dumina mane un summer camp cu ta bay bo sa purba develop mane un skill of algo asina, it might sound boring anto mane ugh at that moment, pero e added value ta hopi mas grandi, juist. Bay yuda un biaha, gewoon mane atrobe e e e trek de stoute schoenen aan, si bo mama mes no of bo parents no ta no ta bisa esey, bo mes bay, bay bay, ey bo sa mi por yuda bo cu esaki of mi por haci esey of bo sa stage. Laga e mes busca, no no pasobra tio tin un amigo ta trae nan anto el a busca un stage plaats. Mi ta puntra nan, y ki bo ta bay haci? Ya, mi sa, mi tio busque pa mi of mi mama conoce of. Anto esey ta cos, even si mane bo tin mane parents of mane family members cu kier ta helpful, still na e family members nan ey laga nan go through that process. Laga nan even si binse e ta cabo secure puntra bo. cabo or whatever, laga nan traha un CV. Exactly. Osea, laga nan manda bo un email cu request, no bisa nan kina ta bay haci, gewoon, osea, laga nan puntra, laga nan figure out, bargain mane un tegoed or not, osea, whatever. Pero even si bo, si bo kier mene bon, mi no ta bisa cu mane you have to make them work for it, pero usa e momento ey pa at least practice Laga nan going through the steps. Paso bo ke yuda nan. Esey ta e punto. Awel, kon bo por yuda nan? Dor di laga nan pasa dor di e proseso. Laga nan skibi e solicitatiebrief, maske bo sa kaba ku bo ta bai dun'é. Laga nan skibi e e e Duna nan CV. tips tambe bek, right? Exactly. Hey, bo sa, next time think about this and that. Exactly. Of bo sa manera wak esaki. Anterior ei eigenlijk bo ta krea un environment safe ku nan por i mi ta kere nan lo wòrdu apresia hopi mas tambe en bes di djis dun'é. Traha y bay back school pasobra E bo ta ya. duna nan e responsabilidad atrobe y nan mes a hacié paso esai esei tambe ta un di e e e como ta bisa e caracteristica di e generation aki nan ke sinti cu nan mes a haci conan si no Sí, dus esei sí. si dus So So e si ta no e no duna ta un di nan. feeling di Correcto fulfillment, si y sí, nan ta achievement, driven nos yes. no mester underestimate nan pero djis gewoon no kere cu nan ta djis esnan cu ta sinta riba couch ta wak social media, No. nan tin nele den nan, pero nos mester djis wakker e an y nos tambe mester cambia nos manera di pak e an. Asina ta, mi ta kere, des den mi den opinion. Sí, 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 I sí, agree, I agree. I, Sí. Mi ta mi wak e tambe. tempo, so mi ta bay Sí. kore lesa un rato e tipsnan ku Elizabeth a duna, cause I think they're good. Elizabeth ta mak mi studiantenan ku ta transition hopi bia for di basis bay high school, Okay. which I think is also important. Ja, sigur. Pero el a bisa tips ku e por duna di basis pa voorgezet ta, guia e yu tiki tiki te na punto ku e por kuminsá bira mas independiente. Na basis por ehèmpel muchanan i mayornan ta haña weekly un schedule di huiswerk òf nan proefwerk. Hopi biaha nan ta rely konstant ku ta un adulto ta bai kòrda nan riba esaki. Promote uso di un agenda di nan magister online pero nan mes. I hunto ku esaki yuda nan siña manera traha un planning y pa mantene nan mes na djele. So, parents, these are tips cu si bo ta cuminsa for di un edad asina young, na momento cu e mucha ta bay ciclo basico, by the time cu nan yega un scol vocacional, it's not a problem, right? Exactly, e ta automatica. Yes, yes, pasobra e ta second nature already. Yes. Yuda alumnonan ta independent no kier men no ta involved. Papia cu nan, puntra nan con a bay y vraag door pa tin un conversacion. Haci un custumber te ora cu e alumno mes ta yega cas y conta con e dia bay. Asina por crea un bond, confiansa y ta mas informa di loke ta pasa na scol. Muchanan ta bay cambia di scol y klasgenoten tin pasenshi cu e proceso aki. Yuda nan adapta na e nivel door di check regularmente con ta bay yendo cu nan, si nan ta haciendo nan homework y nan prome cijfernan, wak si nan mester ayudo externo manera bijles. Also check riba nan mental health y filter si nan scol ta bay yendo bon socialmente. So not only like, you know, e educational part. No keda resolve tur kos pa nan, we talked about that. Yuda i guia nan semper pa nan komuniká i hasi esaki riba nan mes. No laga nan pa nan kuenta tampoko, pero help them out den e proseso. E ta scary pa nan, pero siñando responsabilidat nan por ta mas sigur di nan mes i mas independiente. Komo mayor, atrobe komuniká ku alumno i skol i mentor, chèk riba e progreso, tantu akadémiko komo soshal, emoshonal, subi nan magister, chèk cijfers i afwezigheid, cause, you know, you might not know. I no warda ora ta te lat. Duna nan e libertad cu como mayor bo ta pensa ta corecto of cu e yu por handle e y asina por cuminsa crece di su mes tambe. Hopi streng of hopi suave por tin su consecuencianan. So find a balance. I think cu si si e tipsnan aki start from that that age cu ta manera djasun djasdos aña mi ta kere cu by the time cu nan tin djaseis djashete cu nan ta transitioning to the next step Bo ta bai tin un persona hopi mas sigur di su mes, bo ta bai tin un studiante hopi mas kapabel. I no tene miedu. Yes. No tene miedu. Pasobra mi ta mi ta komprondé e miedu di e mayor ku e ta manera sí, pero si mi no yud'é e ora ei e ta bai end up. No, het het komt goed. Yes, right? Yes. Even si mane Komt goed. it means changing a gazillion times. Mi semper ta bisa tur hende, m'a bai cuatro diferente universities prome cu mi a figure out. Esey no kermen cu m'a tarda mane a gazillion years, pero mi ta tin e ruimte y mi ta ta tin e confiansa pa mi por a make those Make. switches cu ta ta better fits pa mi. And it's going to be okay. I mean, Eventually everything yes. will be okay. Dus, Thank you so much Danki na ladies. bo. Mi ta Hopi wish great, boso hopi leuk. alvast un bon aña escolar na tur teachers tambe cu ta listening, parents cu ta listening. Succes na studiantenan of course. Y let me know how that goes. Anto si tin cosnan Nos cu ta we keda should check in around Sigur. December ni. Sí, great. Nos lo So ta aña back sí, sigur. aña escolar a cuminsa Carolina anto turns out cu. Okay. Danki. Thank you so Okay, much. pasa Danki. feliz djasabra. Mi kier a bisa tur hende cu I know I haven't done a giveaway in a while. Sorry. I mean, I don't, I mean, mi no sinti mi sorry. Pero mi just kier a bisa boso mi tin un really awesome Crest giveaway coming up. E ta, e ta un giveaway cu tambe ta available via Always su page, Always Aruba, di compra. Pero mi tambe ta bay haci un similar giveaway. So stay pending for this week. Segun mi e siman aki ta e final di e women's soccer mundial. Mi no sa con e mele, pero I'm not a sports person. But awesome giveaway coming up. Thank you obviously to Crest, to Total and to CeraVe for being awesome sponsors. And to Cool FM of course for allowing this space. Mi kier a corda boso cu dia 26 di augustus Stima un Autista is back and I'm so excited to see Byron on air. So yeah, stay tuned and be nice and kind. Hope you learned something new today. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Upgrade bo smile cu Crest 3.